singlamteh tungah hong sisak hi. Amen. Nang le kei hong vei ngiat Jesu nei hi hang. Halleluiah. Hampha lua hi hang. Halleluiah. Kei hampha lua ing ci sin maw. Halleluiah. Amen. Jesu hong it pen angtang lua hi. Amen. Jesu hong phawk pen kei ka lungdam lua hi. Jesu hong it mana mi suak hi hang. Jesu hong it mana Thana ngah ta hen. Tua pen itna, Pasian kiang pan pai itna hi, a gah hi. Itna hi, nasepna hi. Tua pen Topa in hong vaikhak pen a dang hi lo hi ve. Leitungah na na sem ngiatngiat un la, na hau mahmah un la, ci masa lo hi. Halleluiah. Leitungah pilna bek na sinsin un la, tua pilna tawh leitungah nuam na sa un, ci masa lo hi. Hong itna a thei mite, kei hong um mite. Halleluiah. Kei hong um mite, kei bawlnate sangin a lianzaw a bawl ding hi. Johan a lian 12 sungah, kei hong um mite, kei mahmah bangin kei kong itna lungdamna thu na genkhia un. Leitung mong dongah na genkhia un. Note tungah Kha Siangtho hong tung ding a, tua Kha Siangtho vangliatna tawh bangci ei ta? Jerusalem. Halleluiah. Judah gam, Samaria gam, leitung mong dongin ka teci nei un, hong ci ngiat hi. Amen. Tu pen Jesu a neite tungah Pasian hong vaikhak hi. Topa Jesu a neite tua lainatna nei a, tua itna nei a, i vei ding Topa in hong deih hi. Tua lainatna tawh a nungta ngiat ding Topa in hong deih hi. Amen. Halleluiah. Tua manin i Jerusalem i Topa hong puahsak masa nuam hi. I nu i pa i pianthak nai uh leh i nu i pa in i khuk zang ngiat. Amen. Inn lam a om zong, US a om zong, koikoi a om zong, i nu i pa pen phawk ngiat ding, thu ngetsak ngiat ding, vei ngiat ding, laina ngiat ding. Tua pen i Jerusalem masa pen hi. Halleluiah. I innkuan sungah i zite hi leh i pasalte, i tate vei ngiat ding hi hang. Tun kei pen ka lungsim sungah, Kawlte kiangah na sem, mission sem in. A hiangah tua Kawlte tungah sep kawmkawm a ka vei leh ka lungsim ah a tawng pan a ka pulak theih loh. Ka sep deuh pen a hiam cih leh, taten gupna a ngah takpi mah diam. Amen. Oh, gupna thu. Tua nung sung zong, tacen camp sung zong, tacen camp bawl in, tua sungah zong khangnote deihtak a hihsak in. Cihnopna, en gupna thu gengen in, zang zawzen. Ai innkuan sungah piangthakna om nai kei leh, tunin Topa in tua a vei ding eite hong deih hi. Amen. Halleluiah. Tuate a ding thu ngetsak ni. Tuate haksatna, a haksat leh zong huh ni, itna lakkhia ni. Amen. Halleluiah. Inn lamah bel itna kilak zo lo e, tu laitak lian pen. Kihopih ngam lo. Leitawi zong a kingah lo. Siang gen leh. A hiang no hih US a ten tua ciangciang no a ding hamsa lo. Halleluiah. Amen. Hamsapi taka sem thei cihnopna maw. Hamsa lo om kei. A hiang hamsapi taka na kisem thei. Pasian hih munah hong koih. Hih din munah Topa in hong koih. Innkuanpihte i vei hiam? I laina kha hiam? Topan tua a laina thei, a vei thei ding thupha hong pia ta hen. I innkuan sung hong nuam leh i veng i paam hong nuam, i pawlpi hong nuam. Halleluiah! I gam hong nuam ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua maninah tuninah Pasian inah eite hong lainat banginah tua lainatna i en zong i innkuan sungah, i minam sungah, i gam sungah, leitung bupah tua a zelsak dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Pawlpi kong pai ciangah tha ngah mahmah hi. Halleluiah. Sia Thawng Kim inah ni nga ni a nong nekpih inah, breakfast nekpih inah, biakinn paipih inah, vel inah, pawlpi pen ahi dan pen ka deih bang lian inah, pawlpite outreach hong hi leng ut si nge ci nge. Ka pulak ngam luang a pulak khia kai ta ve. Ngeungeu na ka deih bang lian. Keu bang bel hih songbox a tunga te khat le nih khawng a nei lingleng e. Tua ta nuamsa mahmah e. Double hi zawzen. A nuai a khat om lailai, a mai a nih om lailai. Pulpit tung kaina en en inah, mei khawng en en inah, ahi khawng en en inah, nuite nop si lo si e. Lungdam lua hi. Topa hong tonpihna maw. Amen. Nuamtaka Topa phat ziahziah. Keu songbox nih a ging zong nuamsa mahmah. Tua kana nuam zaw lai hi pen. Halleluiah. Tua pen lunggulh lua inah, Sia Thawng Kim peuh ngen in hong huh le hoih dih viau ci, lungsim sung om om inah, a hiang la ngen ngam lo e. Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua lainatna maw, tuninah Pasian inah hong neisak henla, innkuan kim mimal kim tungah Kha Siangtho na hong sem ngiat ta hen. Tua tungtawn inah pawlpi tawm, pawlpi bang hang lak nuam kei hiam cileh, Pasian inah eimah teng mah nong piak uh thupha teng mah, meltheih u le nau a kuamah peuh, mangkangte sum maw, gamdangte sum, mivom mikangte huhna pa kilkel lo a biakinnpi Topan hong lamsak hi. Amen. Halleluiah. A ngen lo hi lo, a ngah lo. A ngah lo hi lo, Pasian phal lo. Amen. Ei thu mi teng zangtang hial hi. Lamdang ka sak pen maw. Tua Virginia lawm khat nei in, tu khiang ka pai leh biakinn in hong huh lo. A hianga sum bel hong pia, 2000 hiam a khat hong pia. A biakinn in ka nget hong pia lo hi se ve. O Topa, nang phalna om lo pen baih kei, baih kei maw kei, a ci lian inah. A hiang Topa inah tua siapa inah hong meihsan mah bang kum 3 sung lamdang taka building pi hi that thum Topa in hong zawhpih. Amen. Halleluiah. Ka hausate unah SN ka tai uh leh bang ci hiam cih leh, kei pen tua lai-ah foundation a kipat a kipan buk no khat lamin tua sung giak pah hi lian. Phuh bang lian. Kikhop la kul lo ei ciang maw. Bila mi khong lei leang a kigu pahpah ei cianga, sik khong sing khong kigu pahpah ei cianga, buk tau khat laminah tua lai-a tua naupang kepte khat saminah a leh cia samin kei pen phungbuh bang liang tua lai giak lian tua bila mite kawm lakah khu phangphang zuze. Pasian hehpihna tawh kizo peuhmah inah kum 3 sung tua lai-ah giak zel inah tua tawh Topa inah hong lampih hong zawhpih hi. Amen. Sum ka neih uh a pen teng 20 tawh kipan Topa in lamdang takin na hong sem hi. Tua gen to leng tuni sun i hun bei dei tak cianginah tua i minah Topa inah that thum hong lamsak inah a laizang a kikhawm a nuai nungah pen an nekna tuate a tuamtuam naupangte khangnote kimawl theih nang cinah table tennis khat len tua tawh kimawl ziahziah uh cih dan maw. In a tungnung penah tun ko om inah tun hih pen Suhtawngpi Attendant House of Prayer Church inah hih munah om hi ung cih pen tua pen nangmah a kuamte peuh nong kihelna uh nong pauanna uh na mit mahmah mu un cia tuni a lungdam lua hong lak nuam hi ngei. Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Hong lak to lai uh le lawm nasepnate maw. Hih pen Child Development Center ci-in ah orphanage maw taw, sepna hi-in ah naupangte pen Kachin, Kaya, Shan, tuate Zomi zong pha maw. Hi-in ah hihte pen a minam sung uah ni khat ni tak ciang a sem ngiat ding, Topa mi zat ding missionary amau minam sungah tua dinga a train hi ung ei. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuate hia bel a sem teng maw. Hia takah Naga pana hong pai siamah nih tawh, tuna hia khat pen ka puno Pu Cin tawh, ka manu hi ei, laizang a maw. Lungdam ei. Amen. Tuate hia hi pen banga hun du pen Mohsumah te kenga gupna thugenna maw. Biakinn kim tengah kum 60 val nupite kaikhawm in ah minsen la in ah, amau kha khat khat vei sam in ah, antang khawng sathau khawng cih dan pia in ah gupna thu ngen ngiat. Tua sem in ah mihing 15 kim sam in ah sepna hi. Hih pen tua biakinn kim ah mun khat, Thamalung ah mun khat, tuate Chauhse khawn ah mun khat, mun thum ah hi in ah, 40 kim pha mi pen maw. Hi in ah Pasian in ah tua ministry khat, nupi kum 60 cing khinsate meigongte kiangah gupna thungenna a nei ciatciat hi in ah, kha khat ah khat vei mun khat ah ka hih uh ciangah, kal thum bei ziau e, kal thum bei ziau. Hi in ah kal khat ah khat vei tang suak maw. Tua hi in ah hih nasepna sungah zong hong pianthak nadingah thungetna hong phawksak un. Kitangsam, antang sathau kipia den ahih manin ah, piak om den ahih manin ah, hih ministry ah zong pawan nuamte, thupha, khaici i tuh leh i tuh banga Topa hong atsak hi. Halleluiah. Tuni in ah ankam ci na tuh leh ankamte hong pha uh a, ankam ahi lo i deih nahtang hong kingah lo hi. Vaimim i tuh leh kawlmim kingah tuan lo hi. I deih bangbang i tuh takteh tua i tuhna tungtawn bangin ah i khaici tuh bangin Topa in hong posak thupha hong pia Pasian hi. Amen. Hih pen Sunday school nasepna hi in ah, tua bangci dih a, Cucaw munte ah Pasian thugenna le Sunday school Pasian thu pattahna kinei ngiat in ah, hih mun ah zong piakkhiatna a hunhun in ah maw, kinei in ah, tua bangin ah na a sem hi ung. Ka siamahte nih uh maw. A laizang ah siamahte nih. Pai lai lo. Hih pen medical mission maw. Hi in ah tua naupangte nu le pate mah kiangah pai in ah, bangci leh a heavy lo lo, lutang na cih neng, sungpai neng cih dan, ahih kei leh hih zunkhum sikhum khawng tehsak in ah zatui a tawntungah i piak zawh loh hang maw, tawm ahi, tawmta pia cih bang hi in ah, kha thumte khat vei cih dan. Budget kinei mel lo ahih manin ah, kha sim bang pai zo leng thi tui mu om leh a hoih ding in ah, kha thum khat vei, kha guk khat vei cih bang dan in ah, hih medical mission zong a sem hi ung cih leh, hih revival service maw kha, tacian camp maw, tacian sungah ka neihna uh hi. Hih pen Pasian in hong piak ministry khat hi in ah, ka nupa un ah, hih cowpearl maw taw, zani mawngnan tentan pia in ah, tentan a tawm pen ni thum pan ni nga pia in ah, Pasian in budget hong piak leh hong piak dan a hotel ah a full a omsak, tua takteh tentan a nek dawn a vek a kisik in ah teng 70 bang bei maw. Hi in ah tua bang a hih Elim Ministry panin ah sponsor ngah, ka ngah uh ciangin ah tua bang a sem in ah, tun nih vei bawl khin in ah nupa kop 30 bang pen lungdam mahmah in ah khitui naptui tawh innkuan nuam suak uh hi. Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. Tua ding zong lunggulh pian a ka nupa uh a visa ka ten leh Topan lemsa nai lo hiam, lawmnu pen visa hong piaksak lo ahih ciang a, tua teng tawh hong paikhawm thei lo hi ung cih pen gen nuam ing ei, lungdam ei. Hi in ah, hih pen Nipi ni ka kikhopna uh maw. Hi in ah, Hih pen khangnote maw, kikhopna, lungdam ei. Halleluiah. Tua teng nasepna tawh kisai gen nuam. Oh, tua sia mah a masa pen a omte hong suak hia? Hih naseppih teng maw, sia mah teng hi ei. Ena khat pen Sia Cinnote nupa, Sia Piangte nupa, tua takte Sia U Wan Nai Kawlte maw, hong piangthak, U Wan Naite nupa, tuate Lai Siangtho sangkah kawma a sem Siamah Nem Boih, amah pen Muallum pan hi, tuate Siamah Tong San, amah bel Lai Siangtho sang manin ah, tun ko tawh a sem khawm hi. Halleluiah. Lungdam ei. Topa mimal kim hong zatnate, biakinn ngahnate, kei pen nasepnate tawm hong gen hing. Thungetna na mitkha uah mu thei ding, tua deih manin ah tuni tawm hong gen suak hing. Halleluiah. Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua manin ah tuni in ah, a zom pai ni in ah, tua itna, veina i neihteh na kisem thei pan hi. Tua veina in ah i haksatna, i thuak khong pen hong phawksak lo hi. Halleluiah. Tua itna in ah na hong sasak lo in ah, piakkhiat zong hamsa sasak lo hi. Halleluiah. Leitawi bang kila ngam liang hi. Tua itna in ah mawhna zong selin thupha piangsak hi. Amen. Tua lainatna a nei kim Topa mimal kim thupha hong pia khin zo hi. A nei kim in Topa in eite Jesu Khrist hong pia khawm khin zo hi. Tua lainatna nasep a sem ding bekte hi hang. Amen. Tua manin pawlpi in ah mission nasepna khong ka muhte, siapa in hong gen takte tha ngah lua hi. Tuni in ah ei minam bek hi lo in ah, minam dangte lakah Pasian thu gen cih pen nasep mahmah, nasep hoih mahmah. Topa in eite Pasian lungtang ahi, Pasian lainatna, Pasian lungtang, Pasian deih nasep a semte hi hang. Amen. Tua manin ah i nuntakna sungah Lai Siangtho mun khat, Timote masa a lian 5 a neu 8na maw? Tuni in ah hih thu tawm lainatna i neih dan, Pasian in i innkuan sungah, i veng i pam ah, ei meltheih sungah lainatna i deih ding Topa in hong deihna. Mi khatpeuh in ama tanaute a diakdiakin ama innkuanpite a vaknop kei leh amah in upna thu a nial hi a, thu um lote sangin a siazaw lai hi. Hih Lai Siangtho na mu ngei na uh a? Kei bang ka muh kum khat khawng hi pan de ve. Mu in a hiang tua zahta feel kha lo. A hiang hih pen tuni in ah i innkuanpihte, a piangthak nai lote i vei luat ding Pasian a deih hi. Amen. Khat veivei kigamla i ciangah zong kivei thei lo ding hi. A hiang Topa in deih ngiat hi. I vei kei leh thu um lo mite sang bang ci a hia? Tua ci mawk e, siazaw hi ci mawk. Tuni in ah eite i u i nau i sanggamte i vei kei leh, ua, evangelist khat in hong veisak ding baih tuan lo ding hi. Kuan hong veisak ding, kuan thu hong ngetsak ding? Tua man ei mahmah vei ding. Tua man ah ei mahmah in ah tuate adingin ah thupha bawl ngiat ding, itna lakkhia ngiat ding. Amen. Eimah kudai mah in ah i sep hi teh, tua i nu i pa i sang i u naute, i veite in tungah Topa na sem a, Topa hoihna hong mu pan ding hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua manin ah tuni in ah teci panna tawh tuni in hong khup nuam ing. Keu zong Pasian in ah thupha hong pia in, ka unau in ah Pasian thei napi in, ka unau sung uah khat Thang Khek cih pen a thei zong hi a tampi om kha ni in ah, Malaysia hangkaw ci-a min a ngah khat hi. Tua zah dong ciangin zu le sa tawh thum vei bang zato tungah a si dektak. Ka vekpi uh ah ka nu a dam lai pekah a vei thu a ngetsak. Tua pen thu um mi khempeuh siate bang a thei lo om lo ding. Tenpi-ah thu kingetsak. Kikhel thei mahmah lo. Zangkong tungsuk in ah thu ngetsak kei, piang thei mahmah lo. Tawmnate en kem zo lo. Innsung na tawm a tawng cian thei. Tua hi tak ciangin Hoih mahmah kei in ah, Mali pai leh heu, a hoih deuh tam mi gam mi lei ah ci-in ah, lametna lianpi tawh ka tunu khat uh tawh, tun amah bel Norway ah tung in ah ka tunu, amah tawh pai ding a bawlsak in. Tua leh a tua nizan pen aman thei, pai nuam lo e ciang mundang ah na giak. A zingsangte Mali pai ding pen kizong thapa, ya mung in thei dawn. Naupang lai pian ve. Nute kikhawm hia? Oh, Pa Kam, Nu Vungte om leh thei dawn ah. U Niangpite kiangah na giak. Thei pak lo, zong thapai. Tua lai pan phawng in ah, kanin sam kei in zol pia zol, tua ka tunun zol in ngah bilbel in tua tawh vanleng kuan tungin pai bilbel. Tua tawh Mali tung. Hong kikhel thei tuan lo, kum tampi tak Mali ah minthang lua kei sa Hong Kong ah e. Lamdang ka sak uh pen mi itna ngah mahmah hi ve. Thu hong i ngetsakna thupi dan maw? A hoih lo cia, sia cia hong ah i gengen a, amau pen a tana gige khat om mawk e. Tua in ah, a pute, a nasepna pute mawtaw hawlsak in ah, paikhia in ah, a ciah lamah luam sungah kia. Amah bangmah ci lo bilbel, amah paikhia in ah, a mawtaw nusia in aman taisan. A pute kiang gen nawn lo. Tua pen a pute in kan kik in, bangmah ci kei nung, hong pai kik in ci sam nasem ding a. Tua zah dong ciang a, tua bang nuntakna zuang nia a mawk um mawk hang, min ngai thei mahmah e. Tua zah dong a mi lamdang khat hi in ah, thu ngetsaksak in. Tua leh, tu Philippines ah conference pai ding, tua pen bangbang hi zong, i ciah lam ciangin ah bang ni cin ka lawmnu tawh, Mali ah bangin, vei takpi in ah, tua sanggamnu, Ku Thi Niang nute inn ah sam in ah, tua lai thu ngetsak. Thang Khek, na kikhel nuam hiam ci. Tuak ciangah, tua leh thu ngen ing ci. Thu ngen. Tuak ciang ni khat man, zingsang ciang, ling ziahziah. Ci nang thei lo, mekmek, kam thei lo. Nui a zun ah, hong ngen hi mawk. Bang cih ding cin, bia thawl khat leisak. Tua khit tak, hong kam. A zingsangte ling leuleu, pia leuleu. Tuate kam pan leuleu. Ni thum bang tua ci mawk. A hite leh hong suai leuleu ding a bang ci mawk ding. Thu ngen. Tua cianga, a ni nga khawng cianga, an hong duh thei, buhcim duh. Hai, hoih tuak ei ci. Buhcim huansak in ah, hong ling nawn lo. Ni sagih khawngte hong dam ta. Halleluiah. Amen. Tua zu panin suahtakna Topan hong pia lian hi. Amen. Tua takte nuam lua. Humsel, nipi khat sung koimah pai lo, amah tawh om cip. Tuate kei pen khana thu ngen. Deuh a vungpi ka zin pen aman zol thei ahih ciang amah tawh omsak in ah. Aman hi thei lo vak ding cin vakpih. Ka lawmnu sum pia vet lo ka hih cianga, zu lei nang zong aman nei lo ahih cianga, vakpih pong in ang zu a lei ing ciang a nget le sum nei lo ahih cianga, bangmah nei lo hong ciah kik. Ni nih khawng tua dan a kipei kei. A yang Pasian in na hong sem in ah, tua lai panin ah, hong duh nawn lo in, tua le humsel hong zui in ah, kha khat dektak Malaysia tamin kithuah in ah, tua panin ah amah hong suakta lian in ah. Amen. Tua takte Kanaan mawtaw hong hawl hi. Halleluiah. Kanaan mawtaw hong hawl in ah, tuate keu ciah, ka ciah uh tak cianga, zi deih ing, zi ing khak in, hong puak in ci mawk. Nua leuleu. Bang ci ding ci buai lua. Sanggamte kiang zong gen. Ka lai sai, a tu bang kikhak sei ziau lai hi lo a maw tawh ci. Thu ngen ngen in. Tua le, a lamdang khat, Lai Siangtho sanga, sangkah khuapihte khat pen, Sunday school zong, ahi zong, inn lam ciah nuam keng in ah, mission lam hong hi zong nasep khat peuh om leh, hong semsak un, biakna hong huh nuam ing ci. Ka lai sai kingai hong pai o ci. Inn ah tamsak in. Tua le dik ta ngei ei, hih sia lo hi lo maw, vungpi nang na gen dia ci. Ci sin, ci sin, ci na. Tua le sanggampa Sang Khek Malaysia um in ah, ama zi deih hi in ah, cin hopih ding cin ah. Ta, mah hong kihoho in ah, hong lem in ah, phone kiset in kiho in ah, lawmpan pen. Amah min Seihno in. Seihno in sum hong sak in amah na pia vo. Ci lian, ko bang sum ngah lo. Lem lua a sempih lua in ah, a sum khakna tawm direct amah kiang tung. Keu a inntekte bang ngah lo. Ong tuaiten ngah lo. En, tu teng tawh, Malaysia a pai theih nang lei taka vaihawmsak in tua tawh pai in ah, ong kiteng, Pasian in ah, a kum uh, kum 20 dektak phial a kikhai in ah. Tua pen, bangci peuhmah ding hi pen, Seihno pen Malaysia tung in ah, a tun khit bek in ah, nusia pa le zong ei, min sia lo ding a ka unau a, tua la ngaihsun kawm in hamsa sa lua, puak in ka paisak uh leh, na tu ci lo in ah, lawmpa pen Kanaan home cell teng ahi zong in ah, gamdang a pai ding teng ahi zong ah, phone number a nei zihziah i ciang a, nupi nungak honpi khat a nei ciang a, lawmnu pen na om thei lo in, tua nungak teng nupi teng phone min khempeuh na phiatsak. Na vuan tu lua. Na phiatsak, lawmpa na sa, cupu ding kong sem thei nawn lo. Bang a thangkek phone set lo ni hiam, bang un pai ding ni hiam. Oi, pai ni ngei, pai ni ngei. Na phone number tu mansuah kha kai ciang a, mu lo lo kai ciang a, ci pong mawk in ah, lawmte innkuan ah pen kingai lua, na kifaih kei. Halleluiah. Kum bang zahzah kikhai leh Pasian itna na gawm takte lamdang hi ei. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah itna veina na sem hi. Halleluiah. Ka nupa un, thu ngetsak mah ung, a ngal ngetsak mah ung, a ngei a zong ngetsak mah ung. A yang tua ngetsak bek tawh pai ngiatin, ama kiangah ompih ngiatin, thu ngetpih ngiatin, a ci hong meksak ngiatin, vaksak nawn lo a deihtakah ka kin uh takteh, aman zong tua a lungsimah kikhel nuam ahih manin, aman zong hong nialin tua zawhna Topan hong pia hi. Amen. Tua ahih manin ah tunin i sepnate, i thungetnate zong hoih mah. Kudai a sem dingin Topan hong deih hi. Amen. A kuankhia ngiat ding Topan hong deih hi. Halleluiah. Na neihsa tawh zong kuankhia in. Halleluiah. Na pumpi mahmah tawh zong na hih theih bangin semkhia in. Topan hong lawhcingsak ding hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah veina, lainatna Jesu kiang pan hong pai hi. Tua Jesu lainatna i sungah Jesu i neih tak ciangin tua i nu i pa i sanggam i unau Pasian a thei in thei nai lo, a piangthak nai lote i veina tungtawnin, i sepna tungtawnin, i piakkhiatna tungtawnin, zu, i piak sunsun sum, i lapgip i khak sunsun zun bei ta mah leh ni khat ni tak kikhelna nei zaw lai uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah itna khahkhia in pia lel ni a ci nuam hi. Amen. Pawlkhat in ah tua pen a zu nek pihpih, ahih kei leh tua man, tua cing a zang ngawh pen ah, nuntakpih kei cin hi lo hi. Itna khahkhia in piapia in hong nang zo lawn lo ding hi. Halleluiah. Na itna a muh takteh amau a nuntakna uh Pasian tawh hong kipom ding a, amau nuntakna hong kikhel ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu hong itna, tua lainatna a nei khempeuh Pasian ei hong it mah bangin i sanggam i unaute, Lai Siangtho in zong ci, i mipihte i huh kei leh, i mipihte i van kei leh, thu-um lo mite sang thu sia zaw hi ci. Tuni-in ah van ngiat ni, itna khahkhia ni. Leitung i nuntakna sung, leitung i nuntak sung i sep ding a lianbel Pasian hong piak pen tua itna khahkhia ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tua bekin vantungah i kenpih ding hi. Leitung luah ding, leitung ngak ding om khang. Hih biakinn zong a luah ding kuamah om khang. Halleluiah. Amen. I tu i taten, generation ten a banban in luah ding hi. Ei pen paipai ding hi hang. Tua ahih manin ah tua i paina munah i kenpih ding, i nasep ding a lianpen le Pasian hong vaikhak a lianpen in ah Pasian a thei lote a theih nangin ah tunin tua itna laigil tawh, veina tawh na sem ni, piakhia ni, kuankhia ni ci-in ah tunin ah i sepsa ahih banah tunin ah mission India hi zong, Bangladesh, Nepal hi zong, no, tu dak ciangin ah Kawlgam hi zong i sepnate Topan hong thukimpih lua hi. Amen. Topan hihte tungtawnin na innkuan sung hong puah lai ding. Na inn sung puah lai ding. I tate sung puah lai ding. Bek tham lo i sanggam i unau a om lai leh tuate zong semkan lai ding hi hang. Halleluiah. Tunin Topan hih pawlpi, Hosanna pawlpi, leitungah hong zang nuam, thupha hong pia nuam, Abrahamte innkuan Topan ah Abraham thupha i vekpi in hong sangsak nuam, i Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Amen. Tua tawh ka hun hong mansak ning, siannu la hong sau le maw. Khutbetna tawh muak ni, lungdam ei. Siapan ki-apna sam kawmin i vekin sakhawm leng i lo dia. Ki-apna danin mete. Worship team te tawh sakhawm ni. Lungdam ei, Topan hun manpha hong pia mete. Chairman ka hih loh hang ki-apna le tawpna la cik suak ni mete. Khai le guai. Itna sisan luangin ni, sorry. Topa mai-ah ki-ap ni maw taw. Hong pai unla Pasian maipha zong dih ni maw taw. Itna sisan luangin ka taksa zak kammal om mah bangin ah, Topa in na hi zo diam ci-in ah lainatna tawh hong sam ahih manin tuni-in en zong tua lainatna i nei ding a, Topa Jesu i san khit leh tua bang itnate i sungah om khin hi. Tua ahih manin khamangthangte a ding ahi zongin ah, na innkuanpih khamangthangte a ding ahi zongin, na u na naute, na lawm na gualte a ding tuni-in thu ngen lecin Topa in hong dawng ding hi. Tua ahih manin tuate a ding thu ngetsak ding hi a. Halleluiah, halleluiah. Topa aw, pawlpi sungah a piangthak thei nai lo khat peuh om leh Topa, tuni nangmah lawnna ka kisam uh hi. Tuni nangmah sukkhakna ka kisam uh hi. Topa aw, nangmah na tate lunggulhna nong thei hi. Nong it bangin Topa aw, tua itna tawh amaute ka it uh hi. Topa aw, amaute zong hell tung ding deih lo na hih manin, amaute a dingin Topa pianthak nading lampite honsak ding hi teh Topa. Gen a kisap leh gen nading lampite honsak ding hi teh Topa. Thungen a kisap leh thungen zawhna khat ciat pia ngiat. Ora kasheke karamona mama la papa. Ora kasheke karamona mama la papa. Ora na na la la papa. Ka innkuan sung, ka pawlpi sungte ah Topa na kipansak in Topa. Oh, na itna kip tawh Topa, nasepna a sem thei zo ding Topa, kote na man Topa. Tua lainatna, nangmah itna, kilainatnate Topa, kote suak nei sak in Topa. Hong veisak in Topa. Oh, na tate lawng. Mangping lawng tai. Hallelujah. Oh, Lianping lawng tai. Bueng hong lawng tai. Oh, Topa aw, nangman khat ciat hong lawng tai. Oh, Topa aw, na tate nangman na thei hi. Kua pen piangthak nai lo cih na tel pen hi. Topa aw, pawlpi sungah khat zong pelem lo ding a piangthak ding tunin kong ngen ngiat uh hi. Zu le sa tawh nuam a sa laite nop a sak nawn loh nading thu kong ngen uh hi. Siatna, gamtat siatna le a hoih lo zongsatnate panin Topa a suakta ding nong deih manin, tuni-in tua bang hencipna ngah mi om leh Jesu Khazih min a suakta ta hen ci thu ka pia uh hi. Amen. Topa Kha Siangtho na hong sem ngiat. Amen. Tunin siapa aw kiang panin Topa hong luangkhia kammalte, itnate Topa kote nei-in midangte a ding a sem zo na tate suaksak ngiat ta. Amen. Ka innkuanpih uh, ka tate uh a ding, ka pasal uh a ding, ka zi uh a ding, ka u ka nau uh, ka beh ka phung, ka lawm ka gualte uh a ding, pawlpi bup a ding Topa aw, tunin kisam ahih manin Kha Siangtho khat ciat tungah tua itna hong guan ngiat ta in. Itna tawh thu kingetsakin, itna tawh thu kihilhin kimakaih ding Topa thupha hong pia ngiat ta in. Topa, na tapa siapa aw zong a tuntunna na sathau nilhna thupha om henla, mi tampi takte lungsim lawngkha in ah nangma kiangah Topa mi tampi tak hong puak zo na tapa hi ta hen. Tunin ka zak uh kammal khempeuh Jesu min tawh hih pawlpi a ding ka la ngiat uh hi. Innkuan kim a ding ka la ngiat uh hi. Topa, lungdam lua ung. Tuni phatna biakpiaknate, nangma kammal ka pulakna khempeuhte uh na mainuai a kilawm lo om leh mawhmaina hong pia inla, a kilawm sunte Topa aw, nangman hong pungsak inla thupha hong pia ta in. Lungdam thu ko in Jesu Khazih min tawh thu kong ngen uh hi Topa aw. Amen. Halleluiah. Topa in thupha hong pia ta hen. Hello. Pawlpi mite nungkal a maw, sermon tawh kisai ki-interview dan a ki-interview kik ding hi maw, na kiging vo na vek un. Hello, Sia Piang. Kong interview thei dia? Okay. Tuni sermon ah maw, na nuntakpih dinga na tuamlak ngiat in bang thu hiam? Thupi ka sak le ka tuamlak ngiat nopin pen innkuanpih nu le pa ding thu ngetsak ngiat ding maw taw, tua pan innkuanpih tia ding vei ding, vei masa ding maw taw, thu ngetsak ding ci hi. Lungdam. Lungdam ei le. Oh, siamah. Oh. Okay. Hi lamah. Hello, siamah Cingbawi. Interview hong simpih hia? Tuni Pasian thu maw, hong kigente lakah na nuntakna sungah na zat ngiat dingin bang thu hiam? Siapa gen sungah ka thangah le ka zat ngiat ding maw, ka ciapteh khat hi ahih leh innkuan sungah, innkuan sung vei masa ding a cih pen tua pen thangah pen ing maw. Midang i veisak innkuan sung vei masa leng ei a dingah tampi phattuamna om, midang i gen ciang zong teti hi pah maw, ei a tua hi ka thangah. Lungdam ei le. Pa Paupi. Interview ding simpih hia? Ei, tua siapa thugen pen thangah peuhmah ngei. Na thangahna khat thiam gen om maw? Ka thangahna pen innkuan sung veina Kawlgam ah nungkum khat vei ci a kinin, maikum peh lo ka theih zawh nangin ah thungetna phawk kun, bang hiam cih leh ka tute nih le ka makpa khat pen tua tawh zu le tha tawh om lai manin ah tua siapa gen bang le in ah a sem nuam hi maw, lungdam ei. Hello, Pa Muanpi. Hello. Okay, a question simple maw. Tuni sermon ah na nuntakpih dinga na tuamlak ngiat in bang thu hiam? Tam zezen in khat maw, bangci dia, believe in yourself cih dan khat pa mate. Okay. Tua, bangci dia, college kah lai thu, bangci a struggle dan hong gen teng tha ngah peuhmah ngei, ki-relate thei peuhmah ngei ci. Depression thu zong hong gen mate, tua teng tha ngah mahmah ngei. Lungdam ei. Peace. Lungdam ei le, mai kal a kimu kik ni le, bye bye.